Тахана Ӏуьйранна Бельгера хӀара видео яийтина суна. Нохчийн жима къонах ву хӀара, цигарчу гуламехь дош олуш. Цхьацца сан YouTube чуьра программаш юкъера тексташ схьа а яздина, уьш вовшахтоьхна, дагахь дӀаюьйцуш ву иза. Бакъдолуш, суна там хили, цигахь беха вай кегийрхой, нохчийн матта шовкъ-марзо йолуш. КӀеззиг доцчух доккха дерг хуьлу. Хьанна хаьа, кхана Ӏуьйранна вай мухӀажарийн бераш цигахь нохчийн мотт хьоьжуш кхунах цхьа Ӏилманча хир ву. Дела реза хуьлда ала лаьа суна ас бечу белхан мах хадийна, и дош хеташ лелаш мел болчарна. Со да Явраи, сан дешнаш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Къоман оьздангалла ларъеш, яхана хенаца хьасабоцуш, ша бахьана долуш юкъаметтиг латтош. ТӀаьхьангара тӀаьхьанга а доккхуш, исбаьхьалла яхош дерг мотт бу. Къамел бакъдолуш мах хӀоттар боцу долу совгӀат ду Дала адамна кховдийна. Амма цунах пайда эца хууш вай дайша ма-аллара кхоччуш хьекъал ца хилахь, доьрадовр ду ботало чӀогӀа делахь а. Тамаш бац аьзнаш, дешнаш билгалдахар, я уьш вовшахтоьхна царах къамел кхоллар а. Коьртаниг ахь дуьйцург адамна хезаш хилар ду, я ладогӀар дог даийтар а. Тидаме делча, цхьайолу вай къоман яздархоша яздина тептарш таханалц ягӀийсна, церан дай дуьнен чохь боцу хан яллишехь. Цхьаерш шарахь бен ца ехаш йисна, цуьнан бахьана ду чулацар буьзна ца хилар. Йоьшуш волчун дагах ца хийтира, язъеш волчун ойла а ца хаьара. Мотт керчо йиш йолуш белла адамийн ирс хетош. Мотт иза а караберзо йиш йолу гӀирс бу, со хьоьх, Ӏо соьх кхетий. Ло санна кӀайчу кехатан тӀедийшина элпаш, халкъалахь дакъа дисна назманаш, туьйранаш, кицанаш, аларш, эшарш, иллаш. Цу тептарийн могӀарехь кара-кара а луш яхийсина ю халкъан барт кхолларалла, литература санна. Цара бейтийн кеп вуьтуш, дог-ойла гӀаттайо диканиг дан даржо иракхар хӀоттош. Цхьа зама яра и гена а яцара нохчийн меттан бакъо хьоьжуш хилла. Хьакъйолу некъаш, хьабогӀу ма бийца, хӀинца санна и леба йиш йолуш маьрша хан ца еана. Цу хенахь и безаре шовкъа сийш хиларш, тахана баккхий бер бу, цхьамогӀа шен маттахь дешархочо база бича а. Тахана борах хетахь а, царна беза хилла иза. Вай Ӏилманчаш алсам уьйр лоцуш хилла фольклор жанрица. Халкъан эсехь, этнографи Ӏилманехь цхьацца хаамаш бисина вайнехан зудаьлла ригарца, берийн ловзарш, кхидолчуьнца. Амма цаьрца цхьаьна лелаш эшариг лар яйна оха. ТӀепаза яйна аьлла дог делла ца лаьа, уьш лаххара вай массеран а, амма гӀиллакх хилла дӀахӀотта еза, хӀунда аьлча хи чу хаш тоьхна дӀатоьхна садалламаш санна а баккхийнаш нел боьлуш лаьтта. Цаьргара назманаш, къамелаш, узамаш, аларш, шира дийцарш, кицанаш, тийшамаш, халкъан тидамаш, хӀетал-металш, иллеш, сардамаш. Балуучун шорта болх бу лахьо. Вай ишколашкахь лакхара классашна дешархошна тӀедиллар дича, вай истори юкъаялла йоккха киртиг хӀотто яра. Мотт безарехь сайн де долчух дакъа дан лууш, байтин могӀарехь кхелахой до ас шу. Лаьа, шу лаамий, тешна хиларий, бух беларий зӀе шайн маттахь аша тесна хуьлий. ХӀокху дешнийн векал вина къастий со, сан матто кхайкхам байт. Дозанал арахьа, чоьхьа, буьйранехьа дуьйна, бовза луучун, бийца луучун шегахь шорта таро юйла. Гайта. Цо боху: суна деза сайн къам, и къелахь а деза, и соьх ца дашахь а. Сан хета къа ду, со ненан бу бохуш цкъачунна цуьнга лоьлийча ву. Амма лоьхуш йолу кханий, ца йойуш йолу кханий, и Делахь ю. Суна лаьа, дийцахь хӀун лаьа? Дера лаьа, хӀора бецийн, диттийн, олхазарийн, дийнатийн шайн цӀерашца, нохчийн меттан цӀерашца уьш йовзий. Ас лоьху. Дийцахь хӀун лоьху? Гонахьа ладоьгӀу, тӀеккал шина деш юкъахь оьрсийн дош доцуш, сов безаре сатуьйсуш долу дозалла лоьху. ТӀаьхьа туьйха, де дуьйха, сатуьйха, ойла юьйха, дӀа а хьажа, схьа а хьажа, лахӀоьрта тоба. Безий, ца безий, лаий, ца лаий, бохуш хербалийта вай, вешан нохчийн мотт. Аьллий, ца аьллий, тесний, ца тесний, юханехьа денбар дуьхьа зерга ялийта ву. Ларбиний, ца биний, оьшур буй, баций, зел хьокхуш чӀагӀонгахь ца леца ву. Ка еча, са деча, хӀума доцуш, лор беча, элпан тӀе хьарк хӀуттуш, хьаркъан тӀехь дош хӀуттуш, 49 хӀоллам би. Юха а саьрча, гӀерташ, эгаш, леташ, туьттуш, таханех схьаяли. ДӀа а юьйш, ца а юьйш, шарбаре луьйш, дуьрца хила карлаца, дуй биъна схьалаца. Хала хета, эхь хета, вайх къа хета, дош къовдо тӀелаца къобалбина карлаца, воцу, везарг, вевзарг амале виснарг, лоьху, и безарг сов тӀехь берг, цуьнан цӀуьйре кхеташ верг. Туттал дуьйла ца кару уьйра, эццахь дуьйха лазар туьйха, деран диса, карзах а даьккхина охьакхоьсса. БӀаьрзе ву ца безарг, биркъ ву, декъаза ву, цхьалхо шийла ву, ойла йохкан ву. Хеташ маттана, церан гӀиллакхна, доцчу баркаллна цара воцуш ву. Орам боцу маргӀал со веллела эрна, ехкина йоккха схьаестарна оьхьазвела. Генара зулам хазъелла, шена гицъелла. Лоьху хир ду сий, ша шен ца хӀоттийна нехан сий. Варе ма лехалехь хьайн кертал арахьа, хан пусар дицдеш, пешар аралоцуш, кхерчан, рунжан, тховтӀар туьнталга, хьийсачу кӀуьран цӀе йицъеш, и ширъеш, юккъера дӀадоккхуш, тӀаьхьа тӀекхуьучара царах чом боккхуш дерш. ДогӀу герга ду, херлуш ду, маллуш ду, бицбан герга ду, цхьаннен ца беза, ца кхета, хала хета, кӀорга хета, хало я ца лууш, мало я вай орам болуш. Ду тӀаьрчахь хедар ду, тӀаккха тӀаьхьа а хир ду, маттах дойр ду, цхьалха чкъор дуьсур ду, и хир ду хийла. Дийцарехь бен ца дойш вай меттуьйла. ГӀаьхханчу гӀурчо воккхар ву хьайх, лехаве ша вайн могӀаллин лайх. Дуьсе шен маттахь да хаза дош, дуьйзе оьшу вайн ненан мотт.